media korte mate pherangke atum aphan nangchangpon alamthe ke lason lo. Non kevangji kedamtang kani pon dom alamthe Bharat angkangpi bangphu aphai laso ke-ongdung along kangvaipon mane kepangrumpon along nim lapen dhorom alamthe aputhaksi jasemetpet alamthe pini an bang ajapon bomlo. Lasi laso along nelitum Hemphu Nim ahin pen laso ke-ongdung arat Karbi Anglong atok anu kedo-an, Inglongku Longdang along kedo-an sitame ilitum abangke nim lapen dhorom pulo tangte ilitum pirthe thipdam pen sitame ilitum ke Hemphu Hemthe aso, Hemphu arnam si pirthe mindar tame ilitum nangkekim nangkerak pen sorjom sorji. Pini arni an tame Karbi akhei isi kangthim lim ilitum ajutang jubat lapen ke ilitum aron atang abangke arjap thip pensi pini ilitum dolang. Lasi halaso sitame ilitum ke aphurkimo ateng pen chelang damsi ilitum angkur phelong pen matha dam pen ilitum arnam amen arni amen pen en sitame ilitum Hemphu aso pusi ilitum ke nim chetokdun nangji pute Hemphu Nim pu abangsi ilitum jongponlo. Lasi laso along jongpon ateng nelitum ahavar tin along sitame laso Hemphu Nim laso along nelitum kechethan kechemum ma kachetokponji aphan nelitum mathaponlo lapen nelitum havar along nelitum laso Hemphu Nim asong parjap nangji aphan nelitum mangpon. Lasi non kevangji tarik 26 nelitum Howraghat alongsi nelitum bang bangso havar amei nelitum parjap dampo. Laso pen ako tarik 30 arni abangke Phuloni havar amei along tame nelitum hadak ta nelitum parjap nangji aphan nelitum bang adim aklong chethik-etlo. Lason thakthak si dambom pen tarik 6, Chiti achiklo an abangke nelitum abangke Den Arong havar amei. Lason thakthak si Mahamai, Korkanthi lapen kaprek kaprek alongri lapu Borjan lapen ke ho Arnam Langpi ason sitame nelitum mangponlo. Lasi halaso along sitame ke-ongdung pen nelitum laso havar amei abangphu nelitum kesengponji aphansi pini nelitum arpu lapen kadokave aphan ta nelitum kejongponlo. Lasi halaso along kachini amde kele damde Karbi akhei atum do-an sitame ilitum isi Karbi akhei ajat le donnoi, nahok le donnoi sitame non kevangji abangke isi ke ilitum khei ke identity pu system ke Karbi lo, sita nim ta isi identity donnoi. Lasi halaso identity abangke ilitum ke Karbi aso Karbak aso pulote nang ajat le donnoi pusitame, ajat le kroi pusitame labangke ilitum ke Hemphu Hemthe pensi itum tirdai ke-en pensi pirthe pini arni an ta karjap apot. Lasi nahok le donnoi sitame ilitum ke Longku Longdang ma Thoi Inglong kedo atum an sita Karbi atum kethek keri atum an sitame ketok kelang akai pini arni abangke bihek thek atum ta alangtum kachini ajakong do. Lasi nelitum Hemphu Nim ahin pen abangke non kevangji Bharat angkangpi laso along ilitum religion pu ta pu, ilitum pudunlo sita ladak abangke aphrang ke adar. Adar pen angbong sitame non ilitum ke kadokave kangkrung kangsi pen abangke Hemphu Nim arnam pen ilitum ke jakong horang kelong apotsi Hemphu Nim pu chetokdun nangpo pusi kadokave aphan ta nelitum choningri ponlo.